Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up, Bret? Welcome back to my channel, Bastian Stelongor Official, bersama sèngko' dinna' Khalilur Rahman. Nah, jadi seperti biasana sèngko' dinna' rè kèng a-reaction video-video loco sè menurut engko', tapè mon menurut sè lo'-loco, yâ lo' tao kèya, ta' adâ' yâ. Pola mon engko' la loco rè kalian bisa aghellâ', ta' adâ' yâ, Bret. Tapè sebelum lanjut, yâ engko' kèng mènta subscribe, like, comment, share pajhâu. Tè' jâlèpèr, Bret. La karè kodhu ngarè, Bret. Yâ, ko' kèng mènta jâ tok, Bret, follow tang Instagram, follow tang TikTok, kèng malè padâ kennal, ta' iyâ. Dhâddhi langsung bhâi dâ' kontenna, dâ' yu videona. Iyâ, rè, Bret. Oh, yâ, bâdâ rèng matè saking semangatnya. Allah, ana'. Takaè. Takaè saking semangatnya sè ngusung mayyit. Iyâ, wah, mau ngedumel bawa jenazah. Refleks, refleks, aduh, refleks ketawa tapi langsung istighfar. Ngedumelnya mon dâ' Madhurâ rasana, la patato. Mara mon la patato ngèbâ mayyit, aduh, adâ' takaè, tak gitu. Langsung lanjut polè, rè apa rè? PR gambar iwa', iwa' asin digaè kontenè. Oh, kembar juga. Contona la jhuko' ongghu. Contona la jhuko' ongghu. Aduh, pinter banget sih, Dek, kayak bapaknya. Kreatif temen anaknya. Waduh, ketawanya nular. Serius, ketawanya nular. Yâ, sè aghellâ', Bret. Yâ, lanjut, polè. Apa rè, kana'? Apa kabar kalian pada para seleb Madura? Pasti getar-getir ketika melihat ini, iya. Getar-getir. Apa ya? Ada emas. Anjay, selebmew. Merenges. Ayo, èling-jhelingngaghi lo' setel, yâ. Yâ, kadi' pesulap mera, was teben. Sepatuna mera, celanana, celana tartan, yâ. Ngangghuy jas-jas mera. Adâ', kèng karè sulap hèdâ, Ka'. Yâ, yâ, tapè pacangghâyân hèdâ, Ka'. Yâ, apa komenna ghâllu, tèngghu? Sepatuna, celanana, kaos kakina lakun pakun ta' bâceng kaos kakina, yâ, untung bânnè dâri Pamekka. Orè biyasana kalambhi dâ' iyâ tok lakar, yâ, ko' lo' tao, kana'. Pesulap mera, sisi gelap Sampang. Aduh. Tèngghu ghâllu, Stephen Jaya 369. Bâdâ nomer. Iyâ. Oh, iyâ, mera kakabbhi, jâ kalambhina, jâ. Iyâlah. Oh, pacang hèdâ, Ka', dâ' rèng, Ka'. Pacang kakang kana' ta' iyâ. Yang kakak rè setelnya keren, ki, padâ remma kana'. Lo neng iyâ kana'. Kebahagiaan itu terpacang hèdâ, Ka'. Ayo, lanjut, Pak. Ketika suhu bergerak. Namanya, bawel itu tandanya sayang mungkin sama. Kuat. Biasanya. Ah, senyum-senyum, wah, head. Begitu kan, meracun itu, tentang dicipok barusan. Padahal itu dalam hatinya itu lagi bangkit. Pak, ini. Wah. Aduh, makin larèng nyèyom, padahal èkellè', kena arè pemaksaan. Lun, lun, komen tèngghu ghâllu. Di tengah kebun sawit terdengar kita suara jangkrik. Atau apa itu, ayo ngapain, ngapain kalian? Juga jangan lupa nanti videonya, oke, buset dokumen nasabot. Enteng bet anjing ngomongnya. Tèngghu tuh ngaki ya, nih. Ayo, lo. Nah, namanya bawel itu tandanya sayang. Bawel tandanya sayang. Biasa gitu. Oh, dia masuk dia si laki gini. Lagi nih. Gitu kan, meracun itu, tentang dicipok barusan. Kita lagi dalam hati itu, lagi bangkit. Artèna rè kana' iyâ, arè mok mangamok, polana ghellâ' bingkoè padâ iyâ, dâ' iyâ. Heeh. Aduh, aduh, tao, Kak, pacang ngèdhing, Kak. Tuh kan, kok, ya. Tuh, Mas, tuh, Kak. Ya, lanjut. Wow. Nah, saporana apa? Lebih, lebih getar, lebih, lebih manja, lebih, lebih centil, iyâ. Iyâ, iyâ, Buk, iyâ, Buk, lo' arapa, Buk? Pokok senneng, Buk, ta' iyâ, lo' arapa, kenapa jangan, Buk, kena deh. Sendalku zaman SMP. Lo' lè dâ' iyâ, dâ' asisa. Lo' lè dâ' iyâ asisa. Pacang ngembuk rè, so. Iyâ. Lies 817, 817, merengesa. Mungkin di sana masih tahun 2012. Idai pangkas 100% Sampang. Lo' lè dâ' iyâ kana', lo' lè dâ' iyâ kana', iyâ. Arè sè la menghibur diri, iyâ, tok TikTok, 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 embuk rè kana', iyâ. Dâ' iyâ. Ajoget. Iyâ, pacang hidup buka. Lanjut. Yâ, alako apa? Oh, bânnè kan, bâdâ sè cuek abis, yâ. Bi', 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 dâmma, Bi', ngajoget, Bi'. Dâmma, Bi', dâ, Bi', karep, Bi', Bi', nah. Oh, Masya Allah, kok Bi' buru ngartè, kana'. Arè Madhurâ TikTok, kana', nèndhâ rèng-orèng, nèndhâ kana' sè dâ-ngodâ, kana', yâ. Èpettè' kamera, adâ' musik ajoget. Lanjut, Bay. Aduh, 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 aduh. Demen. Astagfirullah. Nyaman ki pejoget ya. Bingko sanggup ngendong ghuru kana'. Budal Ijen, Parsa Imut Rudi. Judun bodon sapa rè? Bundo, Bundo Canda, Cana. Judun bodon, Bret. Enjâ' la karè la dâ' iyâ na'-kana'. Ngartè engko' ghellun. Junaidi, 18.500. Oh, kakak Junaidi suka getar. Astagfirullah, lo' neng terus. Sapora, sapora. Lo' neng terus, sapora. Enjâ' lo' ente, kakak, la kala apa bodon. Terus menghibur, Kak, menghibur, Kak. Iya, lanjut. Entah siapa yang salah. Apa dia? Ku tak tahu. Nah, lanjut. Lanjut, Bay. Musik. Duh. Yuk, rem, Mamat. Wus, narik. Kan nyaman soalnya. Waduh. Nyaman soalnya, Bro. Duh. Nyaman sowarana, Kak, mon ènilai bi' engko'. Sowarana nyaman, kèng lagi lirik, Kak, buru nyelabur, tapè nyaman. Lanjut, tèngghu komen ghâllu. Awal sampai ke polsek, cè' pas ngajhât tok, Bret, iyâ. Coba ajarin dia dulu, Bang, soalnya suara dia bagus. Bhender, HP elit, lirik sulit. Kèng jujur nyaman sowarana kakak. Neng tarè ghellâ' sia tiada, saya tahu, pecah karep. Iya, lanjut. Alir tak jago, bosku. Asik. Wow, ini Suramadu, guys, ya. Waduh, ya, sepatu merah. Iya, Kak, iya, Kak, iya. Nyetail banget, Kak, ya. Topinya pelekot. Obung ya ghâlâ non lalanjhâng. Kalambhina konèng. Luwarra ngangghuy hem celleng. Calanana krem, ya. Sepatuna mera kamma. Ya, engko'. Kamma pla, Dek. Uwe la kala kakak jadâ polè sabâbâna Suramadu ta'. Lawes la dâ' iyâ main. Langsung bhâi tèngghu komen, Bret, ya. Ton-katon rèng Madhurâ, Cong. Baca dâ' iyâ kana' senneng Suramadu dulu la sapa pakai VT mon ta' èsapa ya, Mbak. Omor rèng Madhurâ neng Suramadu, jhâ' enjâ', Bret, rèng Madhurâ jâ. Nggak jual ayam warna-warni la. Allah, Asgardianan bâdâna. Jhâ' bâdân, Bret. Ada Vrindavan beraksi. Eh, bânnè, bânnè. Iya, Met, iya, aduh, tao, ana' pananga' rèya, aduh, ta' iya. Aduh, ya la wis, Kak. Marèn pas adâ' abârna adâ', agak, aduh, la, pacang hèdâ, Kak, ya. Bokong hèdâ bahagia bunga. Ya la, kan dinna' bhâi video, nah. Ya, Bret, ya, mon korang subscribe, pècè' lonceng aja, ya, malè nyaman. Mon ko' marè ngupload, maso' ka HP-na. Crat deh, pas tèngghu jhâ' kaloppaèn. Ya weh, mon bâdâ kalèro nang ko' èsaomong saporana, Bret. Ya, saporana. Nyaman nang ko' dinna' kèng menghibur kalian. Yo, jhâ' pegghel, Bret. Ya la wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bret.